Pèmè nvmchvng rìé, kàngpè mòngkà vrá tá dvzaqshìlv́m wèé. Mvshǿl kà vgo nø Paradisu wa we kà vgo íe. English kàí nø Paradise wa nø shø̀ nòe. Yalòng nø kayv́ng íe wa lòng ó svmaqcè shø̀nlv́m wèí. Paradis wa we zàng móng nø kayv́ng íe, kadø í móng íe wa nø shø̀nlv́m dvdvmlv́m v̄le. Yalòng nø rvgaq tø̀m taq nø màvl we svng yv́ng lúnshìe, dvgá tiq móng taq v̄le wa lòng dvdvm rǿnshìe. Wervt gvray shanshér mòngkà taqkèní yv́ng rà we, gún dvtøp rà we tiqzàng íe. Dvtan kàru 2 tut 7 ciq taq vnà vdá vsvng wegǿí nø shanshér pvlàcèí shvngø̀mré kaq shø̀ nò kà svng laq táò. Jòrvm vsvng wegǿ nø gvray ang Paradis kùlwàng taqò gø̀nshaq shǿngtø̀ng angshí cøq lúnlv́m vmíng ngàí ang svng zílv́m íe wae. Yalòng nø gvray ang Paradis kùlwàng wakà shø̀ nò rvt gvray a ngí dvgǿa we v̀llv́m tiqzàng, narshì rà tiqzàng íe. Mø̀í nìnø gvray angò móngdàn ni í nà íe wa dvdvmlv́m v̄le. Vrá kàngpè Yesu nvng tiqrá wurgáng taq shí vdu we vní gǿ kèní tiq gǿ nø kàngpè Yesu svng kv́m ráì nøt wv́ngshì ráì wekvt ang nø vkàngpèí ang svng gø shvluq nò we lúnlv́m rvt røtshì yà ngì. Yesué, nà móngdàn ètuqvm dvgvp ngà svng gø dvdvm èrǿnnaé a lòe. Wekvt Yesuí nà svng jø̀ngjǿng v̄lvtnøng dèni nà nvng ngà nø tiqdø Paradis yv́ng v̀llǿmshìe a lòe. Luka 16 tut 22 ciq taq shø̀ nòe. Dvrvtcè Lazaru nø rvgaq tø̀m taq ang svng tubùm dvbvnglv́m vsvng màdá dvshá dvré vhǿ mò yv́ng kèní tiqni taq góngsha dvchǿngshì bǿì. Wekvt Abraham pøppúm svng muqlàng dvzá rí vbun bǿà wae. Angò pvlàcè góng nø Abraham pøppúm í we Paradis móng vl we svng yv́ng lúnshìe. Abraham gø Paradis móng taq narshì nø vl we svng mòngkà yaciq í dvta nò we íe. Paradis nø mònggàng rvgaq pa nvng vrúm vcár we móng tiq móng í nø rvnaq we vkungmè tiq lòng í dvhv́nge wae. Luka 16 tut 26 ciq taq shø̀ nòe. 2 Korintu 5 tut 8 ciq yv́ngø gø kv́m we rvcv́ngcèrì shagóng nvng pvlàcè gø̀nshaq vka ngì dá ngí vkàngpè nvng tiqdø chø̀m we chø̀m taq v́l lúnlv́m lòng svng lèté wa shvrú ngìe wa nø shø̀n yà ngà. Gvray kaq kv́m we vsvng rì shìvm mèpvng angmaqò pvlàcèrì nø gvrayí dvgǿa we narshì rà Paradis wa tǿò we pvlàcèrì narshì rà í we svng shá lúnshìe. Shøtshú í we narshì rà íe wae. Vrá dvzv́r Polo gø pvlàcè Paradis svng vbun yà ngà nø weyv́ngø vsvngí shǿn mvsháò we nvng shǿn mvlúnshì pv̀n kà tá lún yv̀ngà wae. 2 Korintu 12 tut 4 ciq gvray móngdàn kà shø̀ngshang v̄le wa nø shø̀ nòe. 1 Korintu 15 tut 8 ciq kèní 58 ciq rvgaq tø̀m taq shvngø̀mré rvcv́ngcè wáshì rì tiqmaq nø shìvm ke nø gvrayí dvgáa we muqlàng móngdàn Paradis yv́ng svng dvkø̀mlv́m dvpvt angmaqò pvlàcèrì nø kàngpè Yesuí ang dvzv́rrì nvng muqlàng rvwè ram høq rvmøt taq lashì daq nø bòche møt daqò weó shì vsvng rì vzv̀ngzv̀ng zun long nø vbu nò weó shini mvshì we shvngø̀mré shanshérrì svng gø rvmøt taq nàbun bǿìe. Nesøm wa weó mv̀rshv̀m poá mìe wa 1 Tesaloni 4 tut 13, 18 ciq taq shø̀ nòe. Yalòng gø rvcv́ngcèrì tuqlv́m móngdàn Paradis móng taq í we kaq svng yv́ng lúnshìe. Wemvdv̀mø kàgvm angli bàn nvng dvshà mvhøt 7 nǿng vdóngø kv́m nø shì yà ngì vsvng rì gø kàngpè Yesu Kristu vní kvt wa kvt lashì daq kvt pvlàcè góng ngø zun longe wae. Dvtan 12 tut 1 ciq kèní 3 ciq, 20 tut 4 ciq kèní 6 ciq, Gvray kaq vtoò nø kàngpè Yesu Kristu dvbùshv̀ngkà rvt dvsha ngò we mòngkà rvt nø shí vdu nìgø Yesu lashì daq weó zun long nø 1000 nǿng vdòngø shøtshú lún lú ngòe wa we yv́ng lúnshìe. Wervtnø paradis wa we nø muqlàng móngdàn yv́ng Gvrayí dvgø̀ò we móngdàn ni íe, shvrà tiq lòng íe wa we kaq svng shálv́m rvtnø mòngkà kèní gø rø lú nì nìnø yalòng tvrà tiq hv́ncè shǿnshì we íe. Yayv́ng na ròe pà mvrá.